PGR VGR la pen karbia khaya pharman kachisong pi asongja po tumpen manja hi thialong ingdeng crazy kechok kachisong padopon lason si MLA Dorsing rong hang pen kipudun aju kache soy sendela le kachi i akachisong atumke aphu ka hingno anihu kachiri atumlo anparta karbiang autonomous council EM surjo rong phar social media long kipudun sendel ale kachi i krai akarbia tum vir data karbia khai ke virve lahai kaddu kavialam panung kuksi PGR VGR lapen karbia khaya pharman kachisong ington pon pelang arkoe chikloni phai ingkora ke thompen ingkora pli ninia pharman PGR VGR lapen karbia khai apharman phongkri si ke chok manja hi thialong song dhorom partialam chipupe pinpen kachisong pon pinpur dami karbiang autonomous council ke chariatum alam chakateng pen ningkani si pleng etapita eviction thek claim thek ki political party alia phan ke pathe ajoine lopusi litson rong pharpen lamthei chipaklang po anparta kache songalong kidun akesi atum ke ahoka kes ekali pupen ke chenglok kache songa songja potuma phan meme hingnono nang karbok dun pen anparte kache songalong ardile nang pidun non pusi khorsing teron pen hirang kiat hingno lamthei chipaklang po eviction populam changnang chipidat pen peni ningkan fida ke pleng le fita pinir ni fita mel bang solam chaga bang ke nanelang roi plot il tum karbia khai karbia ham phang phan bang ke mahang lang plot si tim karbiang long bang ke pini kalili galang lang alam se ka song phan nanar box ro ka che song hong long pen council authority de man ka choning ri ke ko pilma lang litum laso ka che song bang pu atum pen ka che song organization atum pen just my KSA la pen ke KSYC pen other allies atum pan ke galang litum formal kaching ki ke che thanji ban formal alu pili asonte hino ne pusi nili matha Dipupen Govin Tiso Karbing Long Life